Үтүгүн болун тетим чага чептик бири үлетин сагалыр тетим сахаражытын истин эрегистечилергер сака тили бийнетин көрөтчилергер итистин эгарде бүгүн деле күнү бетинсе бетинсеаттын чептик бирини үгүс кихи кете хелроро болуден эрене бин бун күн эгиннин бирге бола келибит мени тачин Жера Сафронова режиссёрдар Мария Сункалырова онна Ольга Степанова күндүс течербит күндү көрөтчербит бу бүгүнгү бу чагыттын бегинин бирге атарын жанын арабын ол курдук отто боларын курдук билбеде кадын билек кыт истебеде кадын истек кыт сеп көрбөдө кадын көрө кадын сеп чада оттор оттон бу сааскы күндөрүнөн эхияка эсөтөгүл этисиң агар демин тиердемин онотто каны багар түгенге үчүгөй настроениялак болуң үйөрөк өтө сылжың эндеңи тиеки кардыылааниң тетим сакара жыта эхияканан үлелерин умнумаң өскөтө жагатыттан таксан барары жыреп боллакытына нвк агенци сыхырыны эбитер тетим ген сыхырыны качайдаңыт бегине үлели де хылжаңыт аяңга да хылжаңыт догор ата соңусту окутун сөп интернет чугайды кабарары болоннады күндүз течербит бүгүн бихияка бу инфекционный ырылар инфекционный отделение үлетин тухунан кепси ипси келлилер иккис нөмерде республика тәгы балыга сухал көмө балыгатын инфекционный ырылар отделение хебедисе брас терапевт Наталья Николаевна Устинова, онна бырас инфекционист Лилия Александровна Данилова ылжытты келилер. Үтө күнүнөн. Үтө күнүнөн. Береме булан бияка ылжытты келбеки тиер мактана быт. Бигеттон истечилер бит көрөчүлөр бит ол селбектер ол бетер бу сака көндүрөр хитин кампания телебидениятын аражытын сака сере бүттүүнө истер көрөр. Хеп. Онотон бу жолан 2 часка бигеттон каз бидди кихи олого дуробеттан тутулуктак боллага жабат та улихин интригергеннер бу берини элбак кихи көрөр истеронан же ток бар олог үлагатын туу билер кетен билбек кетен барытын наа жүдек ире коро ыксабакка кепсен ипсен кепсетек кепсетек кахеп че бу инфекционный отделениеден бар эдер отделение болар боллага ди бу тухунан Наталья Николаевна кепсен кепсен Өтө күннен мен сухал медицина кинигер инфекционный отделение үлэхэтэ хэбэдэсэ болабын. Онтон бэм отделением тухынан кратык кэпсир боллахпына. Бейгі отделение бут бу коронавирусы утары атын эресимне үлэтэн. Икки тэгэнча сүйтбэ сыл, икки тэгэнча сүйтбэ алттан, мусустар айыттан сағалабыда. Бу манна туспа Бужан ыры тарганы бар бүтүн кеңеттен туспа анал инфекционный отделение ден терилип бит. Бастана төлө бүтүн сагылыр бүтүгөр элбех бара сүлөлө битте элбех орто алын сүйө фалеттере. Тон моңутан хаджар кемигер 200 калытия үлеттер тек болу хаджып бит. Ара специальность так барастар бары теңе бир команда курдук болумут отто бул коронавирус жан утары үлени саалабыппыт ол курдук этен астакка терапевт барастар хирургты барастар кардиолог барастар невролог анестезиолог реаниматолог барастар элбех теңдик бары специальность так арас барастар тутатына идети тымандык ковиду утары үйөрагай түргендик ахаммыт ток бар документтери үйөрөтеммит каяммыт бу отделение бут үлөтүн саалабыппыт деп коюп онтон билин боллагана арыйданы ти ковид ырыта намтан баран эрер кемигер болон билгин отделение бут арый кытчаабыта үлэйте да кытчаабыта койката да кытчаабыта билгин оттон муктан онтон такса койкага үлөлейбит оннатон үлэхеттер бит эми билгин үлөлей хижер үлэхеттер эми ол онтон такса кихи боломмут ол жаң утар үлөлейбит отто отделение быт уратыта дээн үлөлерсирбит кыхыл зона дээн болор кыхыл зонага кирен үлөлейбит ол зонага кирери тураммыт бу инфекционный сыстыганнаак ыры боларын быхытынан төрөтүнөн биги специальный карыстанар көстүүм кетебит карыстанар ачыкы кетебит карыстанар атак бутын саппыкыды кетебит бар перчатка маска респиратор полностью таңнан бараммыт ол кыхыл зонага киремит ыраактар бутын көрөбүт эмтийбит онтон атына болор ден бии балыгабыт сухал көмөн оңорор болла ди онун араас туруктагы ыырахан ыырыктар кирелер араас ыырылак ыырыктар кирелер ол инсультта болун сөп инфаркта болун сөп хирургический ыырылар тостуулар
олар хактар бары кирелдергер көрөр эмтир барастыра атбыле обследование ороллар анализ алалар анам нүрөтөлөр онна бу ырхакка эби коронавирус ырыта эмне бар багалаха биттен сабагала тактырына тутатына онно ПЦР анализин алалар ол анализ би лаборатория бит бейтен орор аха олин анализ биттүгүн ол олулу бүтчө күн биллер түмүгө ол түмүгүнөн биги олар эмтир барахын кытта сүбелеген баарсан барамыт кыл зонага тахарабыт онна олонно ырхакка ол иккен эмтибит ол основной ырытын эмтенер кол борол келбит ырытын сүрактым ырыта болун сөп ол эпитим курду хирургическая ыры болун хеп онна теңе коронавирусна инфекциядан эми эмтенер сөп оттон бу билеңи тургунан коронавирус барды коронавирус бар Ага, билген эми каралан бар деп коюп, онтон самый муңу тур кемнер айткетинче сүйрбе, сүйрбе бир, сүйрбе икке калыты. Олонну бияга тыгынчаттан таха кирен эмтенен тахарыты, онтон былырыңаттан ыры намтаата дейін этек бүтін хөп, тоға дейт аққанда ол түрет оттон бир түретінен болыра болу вакцинация күске үлеледі. Вакцинация бар болан ырға отон маның жон коллективный иммунитет деген учалы этака оннук бар болан арыйданы жон ыры жаркычата коронавирусунан олгынан баран хем бир бар олок суук болбут дебепбит вакциналан барангын отон каянда вакциналакпынан жондор биле ыжабаппыт деанылар де олонук кетен отубиби кетен көрбүттүт сол болла дилелепбит онук кетен көрбүппүтнен полностью 100% на вакциналахна ыжып аккенден болбат. Хим бир ки ыжын сөп. Ол гынан баран вакциналах ки иммунитеты күстәк болар бырыга. Эми ити эмтир битен бардын кини тустахты сөптәхты кылан иңемте то эмпит туга түргенни күтөрәлләр. Иммунитеттәре күстәк болар. Онны биле ырахан осложнениега тидер бәккәре ардыктырын сөп. Анан вакцинация тухата ол хытыр. Сүз бергене жабапынден болбат. Именно ол иммунитет ырыны утарсарыгар көмөлөр. Сеп, жана ашыды көйдө өтүбүт. Антон бу сыстыгыннак ырылар бутагар инфекционный ырылар бутагар кире палакка жабылган сайынгы күндөр үнөктөрө. Антон бу ис сыстыгыннак ырыта деген бар же. Же ол тухунан кепсери Лилия Александровна кайдак тарган ырый, тоого тарган ырый, төтүргөнү Ата он тымны кыгымыт бүтен саспыт келен бу саймычугагыр ол саймычугагыр тутапталлак бар ыгыкпыт жон массовый диктогоругар кемнере чугагыр ону теңе бу исистиган нахырлары онна астан сүхүрөр ырылар көбөктөрүн сөп эп ити бу ити кемне арас ага сөптөхтүк астабакка карайбакка колбура бу ыры көбөрө элбек кихи колбура массовый ыжыктарын хөп диен болар хеп бу ис сыстыган нахырытын үс сүрүн биришинетинен болуктарын сөп колбура болорту болбут ага хир сити бус батак шашлыкты болон сөп колбура хеп бул жагас батахалык болон сөп онна эгер уу онна туз бээ гигиентин тутуспат болар колбура көңүлө хок пляждар аллалар колобура күөлге хөтөлөхен бар болар үксүн колобура үрөккө хөтөлөхен бар болар онна кырго колобура чачаян уу иен хөп онна колобура элбак микроб бар булаже онна чачаян ууну иен онну сүйрөөн хөп колобурго онна бу исистыгындагы ырытын микробтор арас элбак микробтор көбүтөлөр ол курдук колбур бактериялар дизентерия бар брюшной тиф сальмонеллез вирустардын колбурлан көрдөккөнө гепатит а бор болон хөп сахардыр ыры энтеровирус ротовирус колбура бу барда ити алка да бар болон хөп талалыр эгега да бар болон хөп буга да бар болон хөп бу микробтор хүмүнен кии агыр органгар иске кийрен очокоско элбиллер тарганалар ону кии коютунан таксалар ол ыжыбыт ки инфекция түрдүтө болор кини киниттен кии кылтагаран сыстан ыжжан хөп элбак кии колубура жыяга олорочулара биргүлелилере
сыстықтарын сөп. Вот бұл үйрі үйрін білетінен кепсер болыққан, үйрі ақсыла байдыр, үйрі ағы көбір, құты олур, ғыптар яр. Оны туғаннақ браска қолы бір абрашайсы болын, медицинская көмен ұлыққанады, кей бәйтін әмтекелімек кәрі. Оны бұл ісістіген нағырыларын қаппат, оны үйл жұбатты ғуттан, қасыбегеде кей мәнік мерелері тұттыңнады, оқырды бастықынан болар, үйлі сонық бұтыңнады. Оты бұқам сығырыта келін аған әрір дек қағып тұт, ғым бір қаптай байлығынан ғырам барам бар, но бігеге бар өрініне, бүтін әлені өрініне үйлі сонар бұтығар. Бұ бейін үйлі бітін соңық бұтыннады, тағаттан кердіқпен тағаджаттан, әлбәқ жоны тұғырыс бұтеріктен кәлік бітіне олы бұра. Туалеттен де кер, ордық асастырға, ас білімнерге, жиға керге бәйәт арасылылық болық қынады. Оны тұз бәйе, оны апшасивны гигиенін тұғарнадылақ, денеттім етем. Оны жиәне чәбір дик тұттырға, суы, қостуыққа, дезинфицирующий средство лағы тұтуқанады, хлор хлобра, құлбауықтақ су ертерлері тұтуқанады. Оны ағыр аскұттылы оқ боларын тұтуға қанады. Ол көрді қолы бұра білген сайынеті болан оғырутаға фрукта әлбеғі. Оны ордық күз білмендік суыян, ити оннан сайған ағы қанады. Оны төсібелі еметі қолы бұра фруктаны оғырутағанды болуын, түргенек борту яр үйті алғын. Әтті алғын болын, кей мағағынтан контрол бар бітеріттен ұлғаты қанады. Потому что тоғы дейтер продукты ғас контроль ағар бұлады, ол тұғанна қабдерттен ұлғы қанады ден, әтекпен бағарап. Оны қолы бұра ұғыты үйірбет көлілерге, көңілі ауық пляштарға ме, үйтелері тұқты қанады. Оны бұл бәпші сыстыған нағырынан ұрдық ағам састақ жүннор, қолы бұрады бірі түрәр хеджет жүшілер, оғылор. Оны аспатарқпат ұрылақтар, қолы бұрады диабет, асма, сүрек тұмыр ұрылақтар ұрдық тұқ болылар, ұлымты болылар бұл инфекцион ұрыны. Тоғы детеркенлер бұл ұрыны ұтары ұқсуғар күстері иммунитеті ұттан соқ болылар. Олейін түргендігі жақтарынады, олейін сөбелеметі білі әлбәқ жон бар ерігер бәйіні қарыстан әжі қанады. Маскі кәте қанады қолы бұры дүрін-дүрін эпидемия тұрар де. Ротовирусына инфекцияда болуын, ОРВИ-да болуын. Оны қарыстанын маскалақ, оны жалты болы ғады қанады етемеді. Оты деп пневмония ден үрі бар де, кені сыстыған ақты болды? Оты бұл вирусна инфекциялардың қолы бұра, кей қолы бұра орвина нөйтжер де. Оны бұл лөққайы баражайдыр. Оны тұқайын лөққайы тұңаған баражайды атауты пневмония болар болыға де. Вирусна енді бар, бактериалын енді пневмония бар. Қастаны көріңіне ғайды. Қасты көріңіне ғайды. Қандық қолы бұра бұл микроб вирус жайырыттан. Сөп, онтын қолуара бігеге бұл сайыңы кәмдерге тиен ұлды бүтче, бұл сыстығында қырыта тарғанар де, онтын қандары бара бұтсөп, ойырға, онтын көл ұланы еқ бұтен ады. Қандық бағар білі бәт көлттен, әйтіне ұл қадар әріттен ұн ұлан, орғудан ер бүтсөп тәқту, әбітір қаян тағаны жа мантан қандары ер ұлан бара. Ер ұлан бара қанады. Бұл қала қаджылар, олы бұра оны бәт ер ұл болынады. Тен бұл білі бәт көлттен дағаны, ол үріқтен дағаны ұлар өтті ұл қандық сөбеле мұғады. Атын орғудтаққа шөйек болар келдер бұдақты? Оты орғуй бұт ұл болынады, но білі бәт көл болады. Оты деревіне абырдық ол көлттен ер болықтарына тоғыды еке қойып болады. Атын олық өскеті білі бәт ұлар сер көл болығаны. Оты өбеле мұғады. Сөп, жәкіржік. Жекте. Атын иннік үлжіват тұғыттан сарақтақтық тұғыттан дейм. Онтан тоқчан бар дейді антисептиктені тада, илигастарына арығында. Еті төхі тұғалығыры, онна етіндіге бейетін бұл ковид кемегер олақ бары тұтты ғаты үлжіват бұтта. Құраққа кеме қаратты привышқа болан қалбыта болу, кемері номну қанар алан бірақ бұта болу, ковид бүппеді дейм баран. Онтан ән санағар бейге бұл күннегі олақ бұтуғар тұттылықтақ бұттуа.
Эбэт у или гунар хер хох болгон калбара онна же надалах болгон деп антисептик. Сонар ну тур или битен ондык кан барамбы? Чагыбыт себитти. Сеп онтон бу сыстыганнак ырынан ыридым ген кихи кантан билер. Отон сыстыганнак ырылар ден төрөттө ото умандык. Опсай төрөттөх бололлар элбех мандык бактериядан да болохтарын сөп, вируста болон сөп, грипковый инфекцияда болон сөп, особо опасная инфекцияда болон сөп. Оно ол сыстыган нагы ыры себекте элбех опсай мандык симптомларынан барыктан сөп, колу бир ырыгык. Та самый мандык кеги билдер себекелеринен болор. Эмиске градус улганлык таксар, ырыгык слабайдыр, олох сенете хок болон калар. Котолон, ыжын, сөтөллөн деген сөп ол опсаймандык симптомдор бололор. Анол мен бу сыстыган нак ырындан ырыйдым ден ырыгык бэди кыйын баарыма болади. Ол эмкени тутатына каяндагыны медицина үлэтигер браска обращайся гынан уже мандык ырыдын баатырыктак бу мени ырым сыстыган нак ту сыстыганан төрөтө окту ден. Ото бу туберкулез дегенде сәллик. Сөп. Эти сәллик боллагана колбара белген ха элбета дегенде телдер бу ковид кемегер эме да. Ону колбара мен оннук сәлликтә кихене гытта кепсеппит бу алтыс бут боллакпына. Ага, тохтан сәренекпен сөйөт. Мен кайдак оны оны кайдак өдүбүн үтүүна буны иден. Отон сәлликтен карыстанар мерелер дорубия харыста болгар билген барда үчүй байдыкта оңголлан үйрөтүлген үлөгө кийден турар. Олата сылай биги селдик утарымандык профилактика курдук ди флюорограмма хабитти. Ити селдик утары улхан мере болар. Ага, сылга хаянды кихи бирде флюорограмма обязательно агыктах. Олонно холу бир селдик ыры өркемге билдиримен сөп барын. Ырга колу бир селдиктеби пинден билимен сөп арасмандык опсай токторунан ыры маскаларынан баран калын сөп. Ол эң каяндагы кеги көддөрүнө жакта бетин карыстанан оттун флюорограмма обязательно алга бидди агыкта. Оттун бу туберкулезге кайдак токтулар токтендери. Агас онна тохар биле эмбиреме токтарда акпатта же кастаганы көрүнгөн акпатта этик туберкулез селдиги ырыда. Оңох кене бар болун сөп, тыңа селдиги бар болун сөп. Ото тыңа селдиги эми мандык бете токтарда ара этаптарда тикөп, ал бир опасный периодда ырак бар болун сөп, бактерия выделение может быть. Оңох селдиги холу бир оннук кии хамандык агастык кии сыстаркыга хоп болор холу бир оңох селдиктек болгону. Отону ыргак бетин отон жон бетин кетен көрөн бу опсай төрөттөр опсай намандык наслабайдылар. Ага, слабайдан калалар эмиске улханлык токто ылжыбат курдук болгон сөп, но каракаралан сөтөлүн хөп, аппетита хок болар, хенете ола хок болар, хасырда турара ырахан болон калын сөп. Общая астенизация слабости нючылы тақанлык болар, оннукка хем бирки хаянды бейтин, отоманлык дробия тыгар эппетине сылан браска көддөрүндө гана онно уже ырытын баарылдар болла бу кандык ыры бара турарын. Отете оңок хеллиге бар дени олу ханга эттим же мен тыңа эрегене бар дени анча оңок хеллиге бар эми ха сеп ченек болар эбит же тон беги эти ырыларга хыстыбат туттан ол курдук бу этилди бүтүн курдук карыстана алжактак болуп болла же сууна тарана же онна
Жара билген бихиқа кылгас рекламага токтобул болууга ол кенеттен каяндагыны көрсөк бүт. Өскөтө айтыла гайып боллакатына 3211616 3210616 нимедерге эриярин эбетер WhatsApp-ка каяндагыны сурярын. Тетим сакара жете яканан үлелерин бука диен умнубаккытыгар. Сөтөгөлүтистин эгарде тетим сакаражытын истин эрегистечилергер сака телевидениетин көрөтчилергер жадоготтордон кепсетибитин биги салгы ыдабыт ол курдук котобу арас сыстыганнах инфекционный ырылар тугунан кепсетолора бутсеп биги бала билген ток тугунан билехон баарыбын сахарар сеп сахарарга билген сахарар бу вич инфекциялар төһө элбактери агайыллар ду элбиллер ду же эгеттон бегат бу туоксоол көмө медицина кийине болар болдай же ол гана бот эмир баар бегат искитигер мандык агаяк сылды хигерсин бир ток статистика баары болуч бут бу сухол көмөнү оңорор экстренный кин болар бут быгытынан арас нилени арас арыңатын жана кирелер кылобура онно ото бу гепатиттер это асахар даныр ден ото гепатит болади бир сүйрүтүн ден аттынар ол курдук ото бу кетен көрүүтүнен гепатитта ханга первые кылобура выявленный гепатиттер бар болар жон кылобура бу гепатиты гепатитнан ыстыбытын тугунан билбет он анализ көрдүрөр болончоп бу гепатиттер тустарынан этер болохноттон гепатит касты көрүңнек бар а б с д ден баалар е бар онун бу гепатит а ден кылобура доктур болохна бу аттылар кидах эле илити ден атты ырыты ден аттынар гепатит аны да? Аден. Ага, урут кемото өйдүргүт болу, гепатит анын сахарып дабыт ки элбек болуктак. Ого састыргары жылар, онна сыстыган нахырыттын эмейде, и сыстыган нахырытын курдук. Но атына ден сахаралар, барата сахаркай болалар. Бу урку кем жона от үксүтөгө жыбыт болон чөп. Бу келинге кемге ото гепатит аттан эме профилактика көмөтүнөн вакцинация көмөтүнөн почти что колобура бу регистрацияланмат бул гепатит а баалар гепатит б с дельта гепатиттер баалар же бу гепатиттер эме каннын колобура каннын мөбөрилүбүт болончоп онна эрке жактар колбура чуга сыгыныдытан уатар органдарынан колбура через половой контакт ден тетикаып берилер ыры колбура быта болун ысты болун бу гепатит көрүнөрү колбура декаып ону билген гепатит бу хронический гепатиттер пациенттерин колбура көрөр кетир гепатоцентр ден бар бу городской балыгынын колобура аны учок которор жөнүнөр барыларын бу гепатитнин ыжыптары учок кылалар регистр колобура бу сахайрдин регистр бар бу каскиге жыбыта ону билинге кемге чөйдик барар бу противовирусная терапия деген барар отон ол программа чечтинен противовирусная терапияны колобура ылаңдар үтөрбүт түгөндөрү элбек дени тек коюп бу ото вич инфекция оттон эме кайда сыстырындир болохана эме от баарыда билергитин курдук эме тубу гепатит цинкыта в берилер пути передачи теңдер айтепитим курдук эме то үксүтө наркоманнар колбура бирадиге окут жыйыттан колбура болунчөп каннын мөбөрилер булади онун ичинде наркоманнар кийин үксүн колбур гепатитси урдук мындыктарга бут болонуп гепатит буттан колбура декоритированная группа колбура медиктер вакцинация баралар эме мындык схемандан кимдер потому что тоо жетер урдук чугас контакттак бололар колбур кирбит ырыгаң колбур гепатит такты болонуп булади ону билбет ону бягар колбур иммунитет так болон курдук вакцина алалар
Тентекоеп онна ото статистика кордерине, вич онна гепатит нан ыджагын. Ви гепатит нан то вакцина кометнен арыйда кча апланы вич колобра ыджагын статистика кордерин бир кемге турар. Түспет дегеп. Хеп телефон келе карсевит. Алло. Алло, үтө күннән. Нараба. Мен бұл оттын өттетіву специалистыны ұйтарымызым. Берген венерической үйреден қайдаға статистикасын берәрімізім. Оның қайдай берен просветайдырды, баттаны үйлерді, диспансеры қайда әмтенейдерді. Бұл әпші прогрессивізді, биолог бұтырылық дене ғанар баттар декім даны. Құшыға баттар қайдай, оны берәрімізім. Мақтал. От венерической ырыларынан от испытаемый жарктанар тәрілді ден медицинская қолыбыра бар, кожно-венерологический диспансер ден бар, білергет көрдік. Оны мен ол статистикатын әтер қалмық бұл атын қолыбыра. Тири ырытын, оны ол венерической ырылардағы жоннору кетейл маңыр тұспа диспансер бар, оны тұн қолыбыра статистиканы жәйін әтер қалмық. Сайт деген бары болы же? Сайт бар болықтақ, оны Күнді көрі әчербіт, күнді істі әчербіт, оттон маңды кендірі әргері болақатына ұйытарың, өтетекке 11-616, өтетекке 00-616, өскеті ұлыстан әрер болақатына жоқызғай қорат көттақ, ағыз түет 1-1-2 енсеп, оттон өтетекке 11-616, өтетекке 00-616. Жәрі, Марын, Наталия Николаевна біле инфекционный ұрғылар әлбақтар ден әппетін кепсәбетін де, Ол ғын әмірті бұл бігеға арадживыдың білі әппетімді мәрін сақы әрі бүттіңі істер көрір демін. Бігеға білігін сен бір саңы қолбын мұт жонлар балылар, өйден-төйден істебетек жонжа үнтірі әрген болғойын арадживыға телевизорға жүгі хабыттыра болады. Бұл инфекционный ұрылар сыстығаннақ ұрылар туынан кәпсәрі сүйлі. Арас түріттәк болалар, ол күрдің әрді әтанас бұтым күрдің бактерия үңірбіт ұрыта болын сөп, вирус үңірбіт ұрыта болын сөп, кандидоз тен бе атты бұт, олады барыстойдығы тасақалайтта қателлей ұрыта болын сөп дек қойып, оның атын группаннан особа опасный инфекцийден бар болалар, олады қолыбыр бұл беге Білігін өттөйлілі қамсы ғыджары ұры бұт коронавирус ұрыта ол бір бейге ұға болыр бұлайды, соба басын инфекция болыр. Ол енді бейге үлі бітігер ол қарыстанар көстіміне әкеген үлілі бұт ол бір түріте болыр болыр. Онтан арас көріңіне әк болыр инфекционный ұрылар, сыстыған ақ ұрылардың, ол бір бактериеттің ұрылы бұт ұрылар биолог бұтөреде. Сальмонеллез ыры болын сөп, дизентерия ырыта болын сөп, менингит, холера, паротиф иңінден ырылар балар. Онтон вирус түріттәк ырылар самай өтті бігеге білін олық бұтор білдір ырыларының кори болар, краснуха болын сөп, орви, кирип ырыта, бұ коронавирус әме вирусны ырыға келер. Оныттан ол тілдей ұрыта дейір болаққа арағынай еті кандидостар, дерматомикостар, эхинококостар, етінде күрдің әлбәғ арағынай инфекционный ұры бар болыр. Оныттан инфекционный ұры бары бір қалыбынан аспаттыр дек көріп, кендер олық арас-арастық ағалар кейеғі. Инкубационный периодтен бар болыр, қандық бары ұрыға олады. Кейі маңның инфекционный тұғынан сыстан баран, қасар әкін болан баран симптомнара таққан келелдір. Оны бұл сыстыған нағы ұры тоқтан тоқ қанның бактерия дұ, вирус дұ кені барыта арас-арас болыр. Үст тұғынық болан баран тақсан келен хөп, молниеносны әйті чене дәген бар болар, олады қолы бұр әйті бүгін барстойдығы тақындың тем Ботулизм ұрыта барды. Оны ол біле құғанлық кенсер бәлеммет сұрога аспыт, басынамын сұрога аспыт астан тақар болы, кенсер бі астан. Оны сен бараннар
молниеносное течение ботулизма деген бар. Сразу өтжақтырын хөп. Ол бар аяқ часы егер. Сутка хенен де өтжақтырын хөп. Онны бұ сутка хенен кегетіна бұстын да хөп. Аха, онны күрдік арас тоқтақ бол, себекелақ болыр. Но хорық ғырылар өр бай бәлерін білдір бәкі өтжақтырын хөп. 15 қонукты білдірім яқтырын хөп. 10 қонук білдірім яқтырын хөп. Ара атна қас бидди ки хан қанлык вирусту бактерия ду кит бидиттен сысты бидиттен онтон барда ураты болар. Бир қалыбынан қалық барбат ыры болар. Ату бо инкубационный период кетен бітті, аха, бо ме арас-арас ырылықтан тұтылықтарда. Арас-арас болар, қолы бір іс ырытын кені атын болар, тыңа ырытын кені атын болар. Тетінек особо опасны инфекция кені ме олақ атын болар. Қолы бір білген отта те хамы ұқты коронавирус ырытын болар болады. Білген үлігін жермен әделіне бар, оны урут қолы бір бастан сағаны тігір инкубационный периода ұхын хоғыс еді. Қолы бір мандық кеге сыстар, ковидный инфекцияннан онына икки неделя ин курдук бетин билдиремин сүп. Аха, онтон же 2-10 конук аспытын кенне 2 неделя тигер уже бу мандык симптомнары кийлен киги өлчөн барар. Онтон билигин боллагана вирус то нучалы эттеха мутация аспетте коюп улары да кини геномный структура та улары яр олен инкубационный период кычата. Үсіңенері күн болан барандар өтжақтырын хөп. Хорықтар даже бұ бүгін қолы бір көсөлдер ол вируғы, оны хасынырыме өтжақтырын хөп. Разы, арағанай болар күтчады дейін құмарын, олық лаппа күтчады. Хамай өттен ұхабыда, жоғын жоғын үккәтей беттер білген, 3-5 күннен ұжы маңды ковидны инфекция бара ұжы білдір. Кеге өтжен барар, қырадығы әмеске таққар, хамай бастықынан өттен қырадыс тақсыр. Кеге онын білдір. Оны күйіске таққар. Оты тағыстын үйе болыр. Ол кенеттен өтті сөтөл бар болар, мұнныларын ұлары сүйілер, сылабайдылар. Кеге маңды қолға ұлар яңқалар. Кеге арарар. Бұты бейім бар специалистер болан болам. Маңды ковидту атын орве вирусный дуден маңды кеге арарар болар еді. Көрін бірін ұйрақ кәлерлерін. Аға, маңдық. Тұқтың үшілі етемде специфичный бай болар. Қолы бір көмейдерін, коластыра олар яңқалар, мұнныларын бүппіте, аме вирустан олақ атын болуын сөйіп, маңдық. Кей тұтатына көрін бірін, аға, бұ кабиты біттен, маңдық. Аналия дауық тек қайыпты, маңдық бағарыққа сөп тек қабілін оның болы вирус бұды. Жікті бітті. Онтын бұ әйге өтчоғыны әделенеға тұр олық тебілі ковид кемер біл маскалақ кереллерден барын әптен бітті жеті ғырқанды көлжі-хәлжір жомудыр. Білігін дағыны чоғынды кере атты? Білігін дағыны онды кере біт. Особа пасын инфекция болыр ден әттімді. Олығын қаянда қарыстанар көстюмі противочумный костюмден аттанар. Оны кәтен кере біт. Полностью таңнан кере біт, қолы бір мен төбе бүтігер, ачықы, әтамандық төбе бүтігер обязательно қалпак кете біт, қарыстанар ачықы кете біт, маска кете біт, оны таңнан респиратор кете біт, онтон көстюм мүтін кете біт, капюшон кете біт, икі слой перчатка кете біт, атақпытын әме қарыстана біт, олонның полностью таңнан әрі барам мұт кере біт. Оны төр жағатынды керем бұрын? Арас болыр. Арағынай болыр. Ұрқаны ұрғақ бар болығына бейіға реаниматолог барастыр. Сұтқаны да бағы жақтан хөп. Бұстақ кемінгері ұстан ханнянан таққан документын толыр үргіме беремен ада болыр болады. Бір ол күгіл зоны егер ұрық документтар оңғылы баттыр. Анализ күтіққан ада, пследования таққа баққа дөлі дереті біт, бастығы кемінерге. Аға, барытын ежжан орын қаян білген болдағына тұн. Түс ұтқаны бұғадай ғорғыр кетелдір көстімдері. Особенне тереніме толық барастыр. Кемінер ұрғаған ұрғағы ижы минутына, ижы секундына, ижы часына деп көбдік мониторин ағар болады. Оны бұ қолы бір бігі балыға бұт суғал көмете балыға олар асы ұрылақ керен барандар ковидта ғаме болылар. Ола текені икі ұрын әмтір. Бәтін ол инсультын әмтір, онына ковидын әмтір. Оны ол
көннүрү инсульт колу бир көннүрү инсульт ковид коронавирусная инфекция эмне бар болгону ырханныка гынчып будан атынык барар оно олен онук биле ырхан ырхактар гаринематолог круглосуточное наблюдение адамдар. Олата бир студиг этте камандык эхияка бу сухал медицина кинигер колбара атаган тохопут кеге кирерсе онно эхиге анализ лаат ковид пцр анализ лаат онно тутатаны билип атаган тохопут кына баран ковид тагы поллаган эхиге дирени атак кирер. Бияде лендер кыгыл зонага таксар. Кыгыл зонага таксар онно олар эхиге икки бир асимптер. Травматолог бир асимптер. Онна бу биеги ковидная инфекция брастер эмтибит, икки ырын эмтибит. Онтон ол эмтенер, ол бир бетин ырыта травма, тоттон биле арас болор ди травма. Уунну кемтенер, операцияленер, уун реабилитация ингена хар болла ди. Ону ол ке ол ырык кирен баран бигиттен ол бир ол травма та эмтенер дылгытар ден ботак. Биеги ковидин тенге эмтибит. Билегин боллана урут Олог атын эте болла ди. Онтан такса хону кемтенелер эте. Ухун бай болар эте эмтер биле. Он хонук кайни хэрэмтер баалар эте. Билеген болланы. Отон медицина биле туга хайдан оларьян. Сөйөпчө халгы кафсетияк бит. Күндү истечер бит, күндү көрөтчүлөр бит. Бигиннин бирге болуң. Тетим сакара жете яканан үлөлөрүн бука диен умнубак кытыгар. Күндүз тээчилер бит, күндү көрөөчүлөр бит, иккис нөмөрде республикадагы балыга сухал медицина кийинин бу инфекционный отделениетин үрөтин камныгын туунан биһиге кепсете эпсите олоробут. Оноттон интригерген көрөлөрөр истээчилер битигер, көрөөчүлөр битигер эхияка барга мактал болуктун. Чото маарын эттибитче колбара ник сохуяллар бу ПЦР-дара, анализдара, коронавируста ахтарын көрөн барандар, тон билен барандар, элбак кихи шоктанар болады. Отчоғана, қолары, үлджі халчаларын білбекке кирер жан балар. Балар, отон. Тон өсі бидет етер бұғытнан, бігі балыға бұт сухал кейіне болар болады. Олады бігі ақа, ұрғақтар бары экстренне келелдер. Планавай үледен хуақ тек көп, барда экстренне ұрғақтар болалар, олады қолы бұр кихи ДТП-га аварияга түбеген, сыйга туттан октон түбеген илитин атагын тохутан, инсульттан, инфаркттан тинник экстренный ырыларынан бары келелер. Оннотон барларга ритим бараз бе бараз эмтир бараа көрөн анализ алалар, ковидка, ПЦР анализ алалар, онна положительный болон калалар результаттары. Ону колу бир килинер бээлере билбекке жаллар, үксүлөрө билбекке жар болалар. Биле скорайынан келелер, ону анализ тыңатын кан анализин алалар, биле тыңа исследованиятын оңороллор, үйрөтөлөр, онна ковид бар быгалак эбиттендер бараз сабагалан баран анализ алан ол түмүгүнөн ыргак анализ положительный болон калар. Оттон жондор бары шоктулдар кек көп. Ким дааны мандык сымнаастык борстойдук ырахан болла ди. Итак мандык ырахан ырылак келен сытагын сухал медицина кийинигер онун өсү коронавирусный инфекциялакпын дин билендер элбек кихи сохуяр, сохуяллар онун отто бүтүт сыл тухары үлөлөт бүттү, үлөлөтү бүттү. Онун арагын айтдык реакциялар жондор баалар. Ытыктарын дөп, комойоллор, жилби олус комойоллор дек көп. Ону ол ыргакытта хаянды мандык үчүгө кепсети ытылдыкта. Үшөйдүк объясняйдан бу эн мандык кыгыл зона билеген тахан эмтенегин, ковидкин эмтиякпит, эмтен барамбыт, анализин үчүгөй түмүгүнөн би эйигин чистой зонага түхөрякпиттин. Онна ол кенеттен энситери бу основной ырыгын эмтененген үтөрөнген таксыган дин. Ондук каянда мандык ыргакытта кепсети агыкта ыргак белем булыкта кыгыл зонага таксырын билекте. Онотон инникетин бу көрөөчүлөр бит мандык бута ылжыбат туһуттан баягатын көрүүнө харастана кылжыңди. Лилия Александровна оттон эн каракканан диякка хөп колубура эн эме бу отделение арылыгыттан үлөлүхи жер буланжы колору бу Наталья Николаевна атынык көрөр онтон эн каракканан же билигин коронавирус кайдагай. Коронавирус это хүрбе халтан. Колбор бу хүрбүчө сылга теңир боллакына ооротулах
коронавирус. Билинге кемигата холобро теңнен көрөр боллохны билинге арыйданны чепчектиге хараллар. Бастыгы кемге ото бу коронавирус кастар штамнагаде бар билерге культуты дельта штам бу ото Джон Хергене бартын ото аймабыт аказ биди жегергенге ыджыбыт ото Джон каз биди жекергене холобро бу коронавирус сутуянастагаде аарда бар биттен хого боло ону тең оттон өлбүк холобро сүттер битти жондор баалы сүттактар баалдар бу ото ити хүрбе бир хүрбекке хылга токта жахайл бах тиги ыджан ыргандыгы жан аспиттер он қолды қотып бұғылғы қайыр болға ағаятаға де итибарыты ме профилактика вакцинация сүйдік үштен көрдірір. Гынан барын, отып әтін харбытым құрдық. Икістен қостан қолыбыра үштенді жақтарын әп коронавирусынан. Онны ұрдық бұ коронавирусқа жақтарын әп. Ити ағам састақ жұндыр. Әлбәқ қолыбыра аспатарқпат ұрылақтыр. Астма, хүрек, тымырырылақтар, диабет тақтар, кенлерге ордық біле тұқ болар, подверженный болар. Ото тенгіне таққа білген пневмония қолы бұра сразу ұрқығыларға, сразу қолы бұра пневмониялылар еді. Түрген мәтігі ғырқанлық ғыжылар еді. Он на колодоко билигин, колобра намного чепчикитик. Ага. Колобра пневмония около кубуль бат. Вихе тунен кирер дихкохер. А в основном ите... Мунның бүтер. Мунның бүтер. Хөтел бағын. Ага. Көмелді күчікаланар. Деп күрдік. Аллара мандық тыңаға... Түспет. Түспет. Ото бар болар. Ага. Мандық ете Илья Александровна бүтін күрдік. Ырхан аспатарақпат ырылақ жондорго в основном диабеттах жондорго ырхандык кирен сүп улханнык вирусный пневмониялан онук билген олох ок дебеппит бирдийленик килен бар олгынын баран уркуну кытта теңне дакка билинги коронавирус токтук чепче китик ахар дикке ону олох кехи чопчулан этен сөп онны билеген эмтэхинде улар ер биетулидир битер эти временные методические рекомендации по лечению и ведению коронавирусной инфекции ден бар онун калайтырын белебит он бул 4 сол тухары отон 16 улар екирен билеген холобур коронавирусной инфекцияны эмтир эмтир көрөр профилактика үлете барда күскө ытан холобороттон инфекция уркунагар кеген амтаты диркыктак. Анта холобор билген бу толкуйдан көрдүк бүне бу көгөнгү күндөр кемлерге эти бу этер симптомдор гытынан ылжажы курдук бүнде. Э? Анын нандык ол ковидин же ханаватан колор бен биле бебин эмтемиде бул бутмунду кайдыктуна таспыт ондук болор дуй бетер каяндаган эмтенде кахар деди ковид ачан урстойду простудалы гыты болуп кейстен тутуктак кистени тутта иммунный система аттан тутуктак ондук ардан да кеспит жондор баалар атактарга жаран ол гынан баран ол ардан кеенеметтен бир последствия отрицательные өттүнөн кенникөтөн ити кан койдууда болар инсульт инфаркт давлениялар атак сыктырын кол бир атакка жан мандык ардар ден өссө кутталлак курдук болгон сепкенике берече ханы баран көтөрөбүнде кундук эпатта жекиржек же анан жана тымныйбы деп баллакатына тымны жыбындир баллакатына каянда баран көтөрөн анализ тарыкатын наада мен курдук болумаң ийнараан эпатта же окуттал биохимия анализ каста туттурабы дебиттер бутуга биттери Ото биохимия анализден элбек ырыларга ылыллар анализ болар болла ди ано ханлык ырыга ылыллар тантулукта караганай болар анализ холобороттон
обязательно исследование кидер. Онтон буки ырытыттан көрөн бираз баарар каста олан алыгыларын. Элбахтык талын хеп биддер аланды кебин хеп аяктык талын сеп ол ырыта хайдак практикайды ырыттан тутулуктах. Онна хайдак улар ылагыттан аналыга баста канале. Жана билген туз олуккутулар кийрекка жана да мен бу кобура чепдиктен бирини ыдар болдум мен оттон 2-3 жыл болду булакка 400 жыл барда дода аны боллагана кадыры бираз идете деген меха олок биле космонавт курдук олок рахтык кирер болла ажабат да бираз идетин кайдак таллыгыдый бу кыралжан кырар да катеттен талбыккутту улаатан баран буланды мыккутту чабы бираз болар эбиппин жебиккитту Наталья Николаевна кепсери кылбастыга ото мен бээм туспунан этер боллакпына мен аксыз класстан медицина үлэхэте болобун ден билеретин табар ол уже аксыз класска турунаммын биолога химической класска кирем мен алык бирас болобун ден эрдеттен билен онна жанахан үйрөнмөдүм алын сүйөк кластарын бүтөрөм баран аксыз класстан ол бирас боларын лицейге үйрөнө келбидим сунтара районунан анчабын анан ол лицейи бүтөрөм мен медицинская гатуттарынан мына тобулайбдим сүбеттен такал болла Бәйім кергеніме мемейдік, иккен бір профессияны таламыдатын дұробия харыстабылығар үлілі әйтпіт сүлбеттен таққағыл болды. Онан әрдеттен бір ас болуын ден білеретім. Олғынан бірін жомар кем, анық, ото ием аған медицин, ием ото медицина үлі әйтеде қағып, тұп диспансерға баспытат алынан оғы тұп диспансергар үлі әйтті, онан хем бір балыға манық әйгетін көрәретім болады, онына иебін күтті, бір көтірі бүт, жаадям медицина үлэхэте улан болан олох наа истинник хэбилэн көрөрдүм медицина үлэхэттерин анан мен олох огардак биттен билердим мен бирас болобун дейн онун атын канына да халбар ибатам целенаправленно медицинага барбытым же кырджык бу этиң тухалыага оголорго тоо жетерете билген же ийге кеме үйрекка туттарсы кеме келлияга же Лилия Александровна же эн ологун кайдак бу манна тертте дегенде Ото мені ме тұқсыз класстан әбілі гимназиттері өрім бідім, бітер бідім. Ото мені биологическай қайысқылақ класқы өрім бідім. Ото осы лақ ұруқтақ, ото біраз өрі әркелікті әқпін біраз болу өндем мен. Иті қастан? Иті 95 жылғы бітер бідім асқолыны. 95 жылғы өрі қакетді әмі медицинский институтқа. Сылының, сұруқтанан ұттың. Икі түгінші бір лаққа медицинститут бітерім барамын. Ото инфекционный ырыларга хыл интернатура бар бүтүн бир сыл. Онна өтөбөй мен сун тартын төрөттө акпын, онна өтө төрөй тулус бир барамын. 15 сыл ойлайын келип бидем. Онтон манна келем мен. Ото мен коракка ойлай бидем кыл бир 6 сыл быйыл. Эми ите республиканская балыгага инфекционист брагынан. Ача кен хунтардыр эбит кеткен. Кая оло хунтардыр бүгін оло бир дойтлақтары көрінер отчағаны бүйірік беті баға болалар олдара болу жа аймақтар гітті барыстар гітігінде. Мұны анализ кіра болар қайдағай дебіттер. Білаға тонуға еге? Бір хылы хүлбе бес. Бір хылы хүлбе бес дейін атын... Атын анализтарын гітті көрі қанады болады? Атын анализтарын көрі қанады, онына қанлық ұрыға ұрылақ кейі ете анализ тұптырып тұттан тұлықта қыз. Қану батар әмейін ехінчір болағына онына арағынай болар. Мандық дейін кейі көйін әппет. Кені мұны оны анализ тұттарар кейі ол сүрақ ені ұрылақ болын сөп, онына қолу бір арағына әмтерін ұлдырды, ол жайыды әме болын сөп результатығын түмігер, ол еген кеманны көйін ден әтір күйіға қоқ. Ұрылдыттан көрек қанады. Сөп, онтан жебілген істәйтшілер бітер, көрекшілер бітегер, өссө түгіл профилактика бұ сыстығаннақ ұрыларға ұлдып атқына. Лилия Александровна. Ото тус гигиенаны тутуга канада, общественный гигиенаны тутуга канада, кишелякты келгидин суунун ас билим келгидер, ас астыргытыгар, элбакке ето орус бутир бехиргиде хиргер жаң барангыт, жагатер келенгит каяндаганы суунун, онна бу сайынгы кемне кедер сылас кемнерге күмүлөн мит пляштарга колобора сөтүлүк күтүнсөп, сике уни химен, огурот ахын, фруктаны, Әбіхәт ити ұнның суыян сайған барын жөйдік есек қынады.
كل لما تق بدو يومنا درجة هدول لمن سيكيوني من يقرب ونا البكي جرجر قبرة ماسة بابراهيم ترجعين بعد قبرة كبرت بلقتنا إمتيت كنت ملتهي جرك من بلعنا قبرة كرت تغرتي ببلقتنا ون مبريات لرتن أكاستن قطن هب تطنون ديمن إتيح من بعرب شباب تبيري دلخ ترجر توك بعنا لقنا بيري دلخ تبر أتا تختين تقهبي كيس Ото бири дилактер паруттан хүрэхтерин күүнэн талбыт идеелеринен голбара таптан талбыт идеебитин бара таптан голбара жоң хэрге гату халаг болох болар бут курдуг төлөйөр болох битте. Эп жарэ Наталья Николаевна багана профилактика ондатан жоңор хэрге ар. Отон эти Лилия Александровна битин курдуг үчүн байдык бардын профилактика тоонан кепсейди. Жоноттон чөл ологото тохок канада. Бейни карыстана, биребик келене, көрдөрөнө жан канада. Холобор билген атты ол ол үле черчетинен медицинага элбек программалар баалар. Холобор диспансеризация да бар. Диспансеризация элбек берет кеге. Кеге каянда диспансеризацияны саханан көрөн, саханан ырытынан көрөндөр арас көрүнөк болур. Оно бие холобор жон население бете өйдөн барасарыңырдана ботах бете өйдөн туран агыктах чоно онтон тухалах болор. Оннук бүгүнкү күнгө келен ажыттабыктар эхе мактана бут үлө атыгар сетине багара бут күндү көрөтчүлөр күндү стеячилер бегини көрбүк күтүгөр истип кетер мактал тетим сакара жетин кытта өрүүдүн бирге болуң аныгыз кебириге көрсө кадири.